3. Ayan, mag-acting challenge tayo, guys. So, ang sasabihin lang ay, ano sasabihin? Ay, kalaban pala yun. Akala ko farm. In 4 different emotions. Ayan. Sige, una. Supportive. Sino una? Go. Sige, ako, supportive. Ay, kalaban pala yun. Akala ko farm. Sige, support. Oh, next. Wala si mama, ikaw, May. Ay, kalaban pala yun. Akala ko farm. Yay! Ano ba? Ikaw, ma. Okay, ikaw, ma. Ano mo? Ay, kailangan pala yan. Kailangan ko farm. Yay! Uy! Oh, next. Parang init sa ano, men. Init. Okay, next. Disappointed. Disappointed. Ay, kalaban pala yun. Kala ko farm. Support! Ay, ikaw, May. Okay, ikaw, May. Ay, kalaban pala yun. Akala ko farm. Yay! Si Gino! Ikaw, ma. Disappointed. Disappointed. Ganito yon. Ay, kalaban pala yun. Akala ko farm. Yay! Next, sad. Ay, kalaban pala yun. Akala ko farm. Hindi naman tayo yun. Hindi naman yun. Ano ba yun? Nag-inagpis. Ay, ikaw, May. Ano man, Sad. ano? Nag-internalize. Game. Nag-internalize. Game. Ay, kalaban pala yun. Ulit. Ang init. Ay, kalaban pala yun. Akala ko farm. Yay! Wala na. Ay, Ay, ikaw, masad. Ay, maubos na 10 minutes. Okay, sad. Sige, sad. Oy, kalaban pala yun. Akala ko farm. Isa pa. Oh, kaya. Ay, kalaban pala yun. Isa pa. Takma ko yung mata ko. Nakikita ko eh. kailangan di mo makakasapot. Sige. Let's camera. Action. Ay, kalaban pala yun. Akala ko farm. Ay, Next. kayo ko na. Next. Happy. Happy na, happy. Happy. Akala ko farm. Naiiyak ko. Happy. Naiiyak ko. Ikaw na, May. Tapos na. Ewan na! Ikaw na, May. Dali na! Tapos na ako! Okay, ikaw, May. Wala na! Ako na! Tigil na natin na! Si mama na. Mama na! Ikaw. Ako. Happy. Happy.